Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Juchapaj llaquicuna. Mandaj Dios jahua tucuicuna shuj rijsishca yuyaimi. Mandaj Diosca shuj yuyaj yayitu shina, cazujllapish, cuyajllapish cashca. Runaca, huiñai huiñaipaj, ucu pacha llaquiman rina tiyashca yuyaitaca mana chasquinchu. Caita crishcamantami, shuj punllaca tucuicuna jahua pachaman chayashunllami. Chica, Mandaj Diosca tucuicunatami cuyan nincuna. Ari, caica mana llullashcalla canchu, Diosca cuyanmi. Chaimi ni pi chingarichun mana munan. Shinapish paica jucha illajpish, cashcata rurajpishmi. Chaimi juchataca imata mana nishpa mana saqui tucun. Juchaca shuj jatun manchana llaquitami apamun. Diosmantami huiñai huiñaipaj chicanyachin. Bibliaca ninmi, ashtahuanpish cancuna millaita rurashcamari, cancunahuan, cancunapaj Taita Dioshuan chicanyachishca. Cancunapaj juchacunamari, cancuna mañashcata ama uyachun, Taita Diospaj ñahuita jarcan. Isaías 59:2. Runaca, juchata rurashca huasha, pai munashca shina, imapi mishashpa mana llujshi tucunchu. Diosca mana chanzata rurashpa umashca cai tucunchu. Dios quillcachishcapica ninmi, ama pandarichijchu. Taita Diostaca pi mana umashpa asi tucunchu. Pi imata tarpushpapish, chayllatatajmi tandanga. Gálatas 6:7. Shinapish, diabloca jucha jahuaca achcatami rurashca, tucui cai pachapi causaj runacunata umangapaj. Achcacunami shuj rupacuj ucu pacha tiyashcata mana cashpaca, Mandaj Diosca huanachina, llaquichina cashcataca mana chasquishcacuna. Shinapish Jesucristo, cai allpapi Dios mingashcata pajtachicushpaca, paica cutin cutinmi nina rupacuj ucu pachamantapish, huiñai huiñaipaj llaquichina jahuapish rimarca. Jipa punlla cashcata ricushpa, allichina jahua rimashpaca caitami nirca. Chai jipaca, ñuca lluqui ladoman cajcunataca cashnami nisha. Fiñashcacuna, caimanta anchuichij. Cancunaca, ucu pacha mana huañuj ninaman richij. Chai ninaca diablopajpish, paipaj angelcunapajpish rurashcami. San Mateo 25:41. Bibliaca, tucui cai mundopi causajcunatami pajta nin. Chica, juchamanta achca manchana, ancha llaquicuna tiyashcamanta. Bibliapaj tucuri libropi nin, causanaman rinapaj libropi shuticuna mana quillcashca ricurijcunataca nina cuchapimi shitarca. Apocalipsis 20:15. Cai yachanata tucuchishpaca, Diosca yallitaj juyaj cashcatami ricunchij. Shinapish, paica juchamantaca yallitaj mancharina llaquicuna tiyashcataca huillacunrajmi. Bibliami nin, juchaca huañuillatami cun. Ashtahuanpish Taita Diosca jatunta juyashpallami, Apunchij Cristo Jesusmanta huiñai causaita cushca. Romanos 6:23. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashcamanta.